Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji tawil wa tamassaka bi sunnati ila yaumiddin wa tasliman katsira. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ala fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Ma'asyiral
jamaah Jumat yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benar takwa. Sebab mulianya seseorang itu dengan bertakwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum, innallaha alimun khabir." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Quran surat Al-Hujurat ayat 13. Ketahuilah wahai kaum muslimin, sesungguhnya kemudahan dan keringanan merupakan salah satu karakteristik dan kekhususan syariat Islam, serta merupakan salah satu identitas yang paling nampak. Jika kita perhatikan dengan sesama, akan kita dapati banyak kemudahan dan keringanan yang merupakan salah satu tujuan syariat Islam yang dijunjung tinggi oleh agama ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim." Dan dia tidak menjadikan kesukaran untukmu di dalam agama. Ikutilah agama nenek moyangmu Nabi Ibrahim. Quran surat Al-Hajj ayat 78. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Sesungguhnya Allah menghendaki kebaikan untukmu dan Allah tidak menghendaki kesukaran bagimu. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Islam adalah agama yang mudah dan memudahkan, apalagi bila kita bandingkan dengan agama-agama sebelumnya. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat beban dari umat ini yang dahulu dipikul oleh umat-umat sebelumnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna khairad dinukum yusra, inna khairad dinukum yusra, inna khairad dinukum yusra." Sesungguhnya sebaik-baik agama kalian adalah agama yang paling mudah. Sesungguhnya sebaik agama-agama kalian adalah agama yang paling mudah. Sesungguhnya sebaik-baik agama kalian adalah agama yang paling mudah. Dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan menunjukkan kasih sayang beliau kepada kita dengan memberikan kemudahan dan keringanan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk beramal sesuai dengan kadar kemampuan kita masing-masing, serta tidak memperbolehkan sikap berlebih-lebihan di dalamnya. Karena seringkali sifat berlebih-lebihan itu mendatangkan kebosanan, dan kebosanan dalam beramal tentu saja berefek buruk dalam diri seorang hamba. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayuhan nas, alaikum min a'mali ma tutikun, fa inna Allah la yamullu hatta tamullu, wa inna ahabba a'mali ila Allah azza wa jalla ma duhim alaih, wa in qala." Wahai manusia, hendaknya kalian beramal sesuai dengan kadar kemampuan kalian masing-masing, karena Allah Subhanahu wa taala tidak pernah bosan dalam memberikan pahala hingga kalian bosan dalam beramal. Sesungguhnya amalan yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala ialah amal yang sering dikerjakan walaupun sedikit. Hadis riwayat Ahmad. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam Islam ada satu syariat yang disebut dengan rukhsah atau keringanan. Rukhsah merupakan salah satu bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin. Tujuan dan hikmahnya ialah mempermudah kaum muslimin dalam perkara ibadah ataupun kewajiban. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yuhibbu an tu'ta rukhsahu kama ayyakrahu an tu'ta ma'siyatahu." Sesungguhnya Allah mencintai apabila rukhsah atau keringanannya dikerjakan, sebagaimana ia membenci kemaksiatan dilakukan kepadanya. Hadis riwayat Bukhari. Mungkin di antara kita masih ada yang terheran kenapa pintu taubat dibukakan kepada umat ini. Ini merupakan salah satu bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Perlu kita ketahui dahulu bahwa taubat umat terdahulu memiliki syarat yang sangat berat, yaitu diterimanya taubat dengan ada pengorbanan jiwa. Dahulu kala saat kaum Nabi Musa alaihi salam menyembah patung,
mereka ingin bertaubat, Allah Subhanahu wa taala uji taubat mereka dengan persyaratan yang sangat berat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim." Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, sesungguhnya kalian telah menzalimi diri kalian sendiri dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan. Maka bertaubatlah kepada Sang Penciptamu, bunuhlah dirimu, itu lebih baik di sisi Sang Penciptamu. Sesungguhnya Ia Maha Penerima taubat, lagi Maha Penyayang." Quran surah Al-Baqarah ayat 54. Sedangkan umat Islam sekarang, maka taubatnya cukup dengan menghentikan perbuatan maksiat tersebut, bertekad untuk tidak mengulanginya dan menyesali perbuatan tersebut. Dan jika kemaksiatan tersebut berkaitan dengan hak manusia, maka ia harus menunaikannya atau ia harus mengembalikannya. Jika seorang muslim telah melakukan hal-hal yang disebutkan tadi, maka insya Allah Allah akan mengabulkan atau menerima taubatnya, serta Allah Subhanahu wa taala menerima, serta Allah Subhanahu wa taala memberikan janji masuknya orang-orang bertaubat ke dalam surga. Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffiru ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar yauma la yuhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah." Wahai orang-orang beriman, bertaubatlah kepada Sang Ciptamu, kepada Sang Penciptamu. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menghapuskan kesalahan-kesalahanmu dan memasukkan kamu ke dalam surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Pada hari ketika itu Allah Subhanahu wa taala tidak mengecewakan Nabi dan orang-orang beriman bersama dengannya. Quran surah At-Tahrim ayat 8. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita harus bangga dengan kemuliaan agama Islam ini, harus bisa mengamalkan keistimewaan dan keistimewaannya dalam kehidupan sehari-hari, serta tidak berlebih-lebihan di dalam melakukan segala sesuatu. Tidak mudah untuk menyakiti orang lain dan tidak bermudah-mudahan dalam menghakimi orang lain, serta memperbanyak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tu'ahidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la qatalana bih fa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau hukum kami jika kami lupa atau membuat kesalahan. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau bebankan kami sebagaimana Engkau membebankan umat sebelum kami. Ya Tuhan kami, janganlah pikulkan kami terhadap apa yang kami tidak sanggup memikulnya. Maafkan kami, ampunilah kami, rahmatilah kami. Engkaulah penolong kami, Engkaulah pelindung kami, maka tolonglah kami menghadapi orang-orang kafir. Quran surah Al-Baqarah ayat 286. Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan menegaskan dalam sebuah hadis, "Innallaha lam yab'atsni mu'annit wala mu'annitan walakin ba'atsni mu'alliman muyassira." Sesungguhnya Allah tidak mengutusku untuk menjadi seorang yang memaksa atau seorang yang menjerumuskan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengutusku untuk menjadi seorang pengajar dan orang yang memudahkan dalam urusan. Hadis riwayat Muslim. Sungguh agama Islam ini telah Allah turunkan dengan penuh kemudahan. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah turunkan untuk memudahkan urusan umatnya.
salah dan keliru apabila ada orang yang mengatakan bahwa Islam penuh kekerasan dan kesulitan dan memberatkan umatnya. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahu li wa lakum wa lisailil muslimat min kulli dzamb wastaghfiruhu yastaghfir lakum innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyyinal mustafa ahlil wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Sungguh kemudahan dan keringanan dalam Islam begitu beragam bentuknya. Kesemuaan itu melebur dalam segala aspek kehidupan kita, yang mana merupakan salah satu bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala begitu maha lembut kepada hamba-hambanya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, Allahu latifum bi'ibadih. Allah maha lembut terhadap hamba-hambanya. Quran surat Asy-Syura ayat 19. Di antara bentuk kemudahan dan keringanan dalam Islam yang paling besar ialah diterimanya taubat bagi para pendosa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ya ibadiyalladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Katakanlah, wahai hambaku yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri, janganlah berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosamu semuanya. Sesungguhnya ialah maha pemberi taubat dan maha penyayang. Quran surat Az-Zumar ayat 53. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam surat Asy-Syura ayat 25, wa huwal ladzi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Dan dialah yang menerima taubat dari hamba-hambanya dan memaafkan kesalahan-kesalahanmu dan mengetahui apa yang kamu kerjakan. Quran surat Asy-Syura ayat 25. Wallahu a'lam bishawab. Fa ya ayyuhal muslimun usikum wa nafsi bittaqwallahil aliyyil adzim wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin adzim amarakum bis salati wassalam ala nabiyyinil karim faqala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ya qadiyal hajat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih fa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma ahsin akibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurukum
ولذكر الله أكبر أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صرفوا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسبية الصفوف من إقامة الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
ومن تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا الكراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وأميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبئ بكم لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.